aku bakal bikin slime. Ini jadi slime jelly sama perli slime. Bahan yang alat kalian butuhkan adalah lem, multimeter, sendoknya kecil, wadahnya juga kecil, pewarna makanan. Nah, ayo kita mulai. Pertama, kalian tuangin lemnya. Aku sedikit aja ya, jangan banyak. Tunggu sebentar. Tuh kalian aduk. Lalu kental. Disitu kalian kasih pewarna ya. Aku tanpa sabun. Sabun aku habis. Satu tetes aja. Jadi ini cupnya kecil. Dan kita aduk. Sendoknya aku pakai ini guys. Buat aduk. Ngaduknya sekarang ganti ya pakai paku, karena ya aku jadi warna hijau tua walaupun satu tetes. Warnanya soalnya kebanyakan. Lalu kalian masukin selang anti-venom. Udah gumpal. Jadi hasilnya dia nggak stretchy karena nggak ada sabun. Kan tanpa sabun bisa kan? Kalau kalian mau coba-coba bikin, kalian komen ya di bawah. Dah, jangan lupa di klik like, comment, and share. Bye.